Dhalai hangkoni shakham nogo kaham shak nairimong ongo hunino Dhalai hangkoni juda juda thaini lukurok phayo Dhalai hangkoni shakam nogo fiaba shakham nogo phaimaya gulo shakham nogni security hamya angai kok silchamung kasaka lukurokni bukhaktui koktoma saimanka ja salo Dhalai hangkoni longtorai velini jamtusa kamini nirokumar Tiprajwk khoroksa takhuk busak sajakma bemar manjagai shakham nogo phaimani fiaba shakham nogo phai achum shahara thui tangfuru takhuk nirokumar Tiprajwk mulugna bagi phainai bihik tei bumani begni rang 9000 khokjago horo hnei koktoma kasakha security kahamungui tongke basak hamya bai phainai nokhungni borokni khatijak rang khogui telangai man hnei kotor sungmung security kurak ongyani bagi no ahaike sakni kolom tei khibiui ajimani rang 9000 khokjakha nirokumar Tiprajwk nokhungni borok sadi nin rang bahage koma sadi ara ba sipo khollaple erono berbo bera jage to wa hen du khang lokol ja erono bera ja kai ere kha bag ani bag khata ngai oro daja oro thara ani mani bag no ko oro ba oro daja hapilangbo oro dakhai kai sarpara bo mukri thia tam kha korom ni ba tong to kai 아주 뻥 차가 무쪽으로 당갈리 차 실리야 같은 서버들랑 당갈리 말이야 거기다라고 뭐로나 진짜 잘 따로 이거라 빠스타 이 따로 쳐나블래 따로 쳐봐 거기도 거다 응 너로 그래 잘 말이야다 잘 말이야 너세 랑 동만에 있는 알아 너야 잘 통고 바타 마만 랑거 이 바타 마다 많이 우리가 খাইবা 많이 বড় ডিউটি খেনে বড় করে যায় 그거 bongno saga ke bo hospital ne bor norok 사자 humble saga tam saga bor obo ang thangoi nai ga dong ru tu mani bong hino bong bai mala jale liang gang na dong thain chai mani bong ni ru je ru gi ganang ro lagu ke ba ru gi ganang ro bong ni sire sai ma tong nai nong ru ham ma tong na ham ma tong na in jing ba se ar kono saya nong chi bai go bala kam si tong nong ru gi ingu nani bai se ai ki mani kama go nong ni rang kama go hin cha go asi sabno na dong ma nasno thamane nasno sai ga plang mun nai ga dong ru mani mani ya bong ku ti maya o kama go ni bok sun ja kai nang thang ru tu ja go bala la o run ja thang ru tu kham ba si to la thamalia phle buri sapor ba ki ja go horole ro ga to tong korai ang ru tu ja o tong nai rum e go dak ro tong nai rum go ang tu ru tu ja ma nya bong no acha nor kai hospital tam be Phaimani o ani chala ya thipia go yang go ma nya go bu kha pa kha sa da go bun ba ga Phaimani ko din khanaro sung ya se thayo sung ba ni dina bin mungtam mo niron kumati utra nong para khabo jaga bo jami shara jami sorabo acha